isi nziza ni organomineral, kivuga yuko ifumbire nyakuri nziza itegerezwa kuzana iyo ifumbire y'imborera amase n'ivyunyunyu bifatanye. Mu bisanzwe hari ivyunyunyu biva mu mase n'ibiva mu rubuye. Aya mase iwacu kugira ngo umuntu ayakorere neza dukurikije ivyigwa vyerekanye ingene ameze, kandi ntameze saya marundi gusa, na masi yaho hose mu bihugu hagati ya tropiki ahantu hagwa imvura nyinshi cyane, bavyita ko amasora arimwo umururazi mwinshi cyane, bazita les sols tropicaux acides. Ikintu ca mbere na mbere nukubanza kuvura uwo mururazi w'isi. Rero ikintu ca mbere nuguhera gushira mwishwaga. Ica kabiri gikomeye nugushiramwe amase. Amase akoriki. Amase ni yayandi atuma haba imiheha, amazi akamanuka kaduga, imizi ikoroherwa, hakaca hazanga. Ahangiriza gusasira, ikaja gukora aho hantu hamaze gutunganwa mu vyerekeye ingene amazi atembera, ingene oxygen itembera, ingene imizi yisanzura, n'ingene amazi haba hari. Ivyo rero nivyo bibiri bikuru. Iyi fumbire rero igize imisi ikoreshwa ngaha, akantu yongeyeko nuko izana ivyo vyunyunyu bitatu twari tumenyereye, ikongerako calcium na magnesium, riza gukuramwo wa mururazi wakwiragiye isi, bikongeramwo na soufre. Ndabaza iyi fumbire nshasha iriko irakoreshwa ivyunyunyu birimwo. Ivyo tuzi byanditse kuri rya mifuko igurishwa ni 5. Ni 5, urumva hariho bibiri vyongeye ku vyo twara dukoresha. Ni azote, phosphore, potassium, NPK tuvuge, hama calcium na magnesium. Basanga harimwo zinc 6, basanga harimwo cuivre iba yakanga 7, basanga harimwo molybdene iba yakanga 8, basanga hariho soufre iba yakanga 9. Ivyunyunyu 9 biza muri ifumbiro nshasha ugeranije namwe bitatu vya mbere. Kandi umenye ivyo bitatu naho bizana utazanye ivyo bindi vyongereza ntiwimbura.